deoc'h ha degemer mat 'ba Diskouez din, an abadenn e-lec'h m'emaoc'h-c'hwi o kas ac'hanon d'ober traoù nevez. Hirio 'maomp 'ba Berrien hag ez an da gerc'hat Caradoc. Allez berdeiñ! Deus 'ta! Mont a ra mat Caradoc? Ya. Ya? Bon, lâr deomp, petra vo graet hiziv? Gouren. Gouren, ma plec'h? E ti Gouren Berrien. Allez, ti Gouren Berrien, mar plij. Ma, neuze ur c'helennerig gouren zo ganin hiziv. Ya. Peseurt skol emaout-te? Skol Diwan Karaez. Skol Diwan Karaez, ha penaos eo? Mat ha plijus. Plijus eo? Kement a se? Ya, ya. Ya. Ar bloaz a zeu e vi er skolaj ma ne fazian ket. Ya. Ya. E peseurt skolaj? E Plijidi. Plijidi. Plijidi ha Poudlard zo tost ar memes tra. Ya. Ya. Ha biskoazh 'm eus bet c'hoant da, da glask ar gouren. Da soñj e vin gouest pe get? N'ouzon ket. N'ouzon ket kennebeut. Gwelet 'vo. Ma, Allez, prest on, deomp d'en em gannañ. A-raok ret eo tenn ar boutoù a lak ar roched. Ah bon, bah deomp da neuze. Bon, neuze, Caradoc, displeg din petra eo ar gouren. Ar pal ar gouren eo ret e lak ar c'hoarier da enebour da war a leur e c'hein war al leur. E c'hein war al leur. Ah, setu. Neuze, penaos e vez graet? O implijout krogoù ha taolioù. Ha te zo vont da ziskouez din penaos ober? Ya. Ha setu perak 'peus galvet da c'hoar? Ya. Peogwir n'eo ket posupl d'ober genin? Ya. Peogwir on re bounner, se hini. Ya. Ok, bah deomp da neuze. Ba, me zo vont da diskouez dit penaos ober gouren. Me zo vont da diskouez dit an taol kanrer. An taol penaos? An taol kanrer. An taol kornrer, ba setu un anv brav. Diskouez din. Kemer a ran, lakaat a ran ma zorn e foñs he c'hein amañ. Ober treiñ a ran e-giz-se. Hag war al leur. Seblantout a ra diaes. Mais lakaat a ran an dorn amañ? Ya. Ya. Hag egile? Chom amañ. Amañ? Ha goude treiñ a rez. Giz, gant lakaat a ran an divgar e-giz-se? Ya, hag klask kemer e ra. Mont a ra? Ya. Deuet on a-benn. Bremañ an eil taol, anvet eo ar barraj. Ma. Me zo vont da diskouez deoc'h. Lakaet e vez an troad-mañ amañ, an hini-mañ, hag e vez bountet e-giz-se. Bon, seblantout a ra simpl. Ya. Me zo vont d'ober warnout pe atav 'vez ra o kouezhañ. N'eo ket just. Ya. Neuze, penaos lakaat a ran ac'hanout e-giz-se? Gant troad-mañ aze hag emañ... Unan e-giz-se hag egile a-dreñv dit. Hag out bremañ ret eo bountañ ac'hanon. Setu! Deuet on a-benn! Deuet on a-benn, hein? Ya. Bremañ e vo graet an trede hini. E anv zo ar c'hliked. Ar c'hliked. Me zo vont da diskouez deoc'h. Lakaet e vez an troad-mañ amañ. Giz-se, hag an dorn-mañ e vez cheñchet e-giz-se. Ok. Diaesoc'h eo. Prest out e ra? Ya. Lakaat a ran un troad amañ. Ya. Hag egile etre an duar? Muioc'h amañ. Amañ. Ah, ret eo ober 'vel un naer tro-dro. Ya. N'eo ket aes, hein. Setu! Da'm soñj on prest evit ar grogad, hein. Petra soñj dit? Ya, marteze. Allez, vers dezhi. Me zo vont da deskiñ dit pezh e vez graet, pezh e vez lâret a-raok ober ar c'hrogad. Ya. Ret e vo lârout se. Me a dou da c'houren gant lealded hep trubarderezh na taol fall ebet. Gortoz, gortoz. Me a daol da c'houren gant lealded hep trubarderezh na taol fall ebet. Dede? Ya. Ya. Goude, evit ma enor hag hini ma bro. Evit ma enor hag hini ma bro. E testenni eus ma gwiriegezh. E testenni eus ma gwiriegezh. Hag heuliañ giz va zud-kozh. Hag heuliañ giz ma zud-kozh. E kinnigan da'm c'henvreur. E kinnigan da'm c'henvreur. Ma dorn ha va jod. Ma dorn ha ma jod. Mat eo? Ret eo reiñ da vat an dorn pe... Nann. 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 Ok. Ha war-lerc'h e vez kroget gant ar c'hrogad neuze? Ba, war-lerc'h, ret eo war e giz-se, war e giz-se, war e giz-se, Ah, neuze... giz-se, ha goude ober se adarre ha kregiñ. Ok. Neuze, reiñ an dorn, ober ur seurt pok-jod. Goude. En-dro. Ha kregiñ. Ok. Ba, penaos vez kroget? Ah! Ah bah setu. Gounezet 'm eus. Ma. Bon, va taol kentañ e oa normal eo. Trugarez evit bezañ desket din. Ah! Trec'het on bet gantañ, met e ra sikouro ac'hanon kemer ma digoll. Deus 'ta! Gouest out? Allez! Ok, Dera! Te oa sañset kemer ma digoll! Ne vin ket trec'het an eil gwech. Prest out? Allez, oh, peut-être. Ah! Non! Aha! Oh non, ouais, mais n'eo ket just. Te zo boaz d'ober brem. Ah, setu. Bon, tant pis. Da'm soñj, vo ket ar maout ganin hirio. Met ar wech a zeu, m'en tou. Bon, barrek out, hein? Ya. Abaoe pell m'on oc'h ober gouren? Abaoe muioc'h, un tammig muioc'h eget ur bloavezh hanter. Ah, ben, deuet eo brav ganin. Daoust hag eus genstrivadegoù pe krogadoù 'vez aozet etre ar c'hleuboù? On am eus dija graet daou. E... Ha penaos e oa? Plijus. Plijus? Kont din un tamm. Ret e oa ober gant tud hon eus james gwelet. Hag, hag ni a gont poentoù hag er fin e c'hell gwell pet poent hon eus. Neuze, lâret 'vez aet eo ar maout gantañ. Petra a dalv an dra-se? Pell zo, ba ket ken pell met a-raok, pa tud a gouneze ar c'hrogad, ba e oa ar maout gant an den-se. Ar maout, 'vit gwir? Ya. Klevet ho peus? Ha m'ho peus c'hoant da gaout ar maout er gêr, ret eo kregiñ gant ar gouren. Ya. Ma, trugarez dit evit ar gentel atav. N'en ebet. Bah, ret eo din pleustriñ c'hoazh da'm soñj. Hein. Ya, marteze. Trugarez bras, kenavo! Kenavo! Setu tudoù, echu an abadenn evit hirio. Tapet 'm eus ma fegement, met desket 'm eus tra. Reiñ a ran emvod deoc'h ar wech a zeu evit an abadenn all. Beaucoup trop!